emva ekhayeni egadini engcwele besihleli ngokonwaba kungekho siphithiphithi kwaye zithi izibhalo ukuthi nje noba xa uqetha ukujonga phezulu ubone ezulwini amehlo ethu ebetsala from earth to heaven ezulwini besingenaxa nendlela ezethu beziyiva indumiso eyenzeka ekhaya ezulwini ebengenasiphelo kwakubona amehlo wethu yonke nje into yethu physiologically ibi-right eyidalile uThixo kungoko wathi awugqiba ukudala wathi konke kulungile. Ufikile umuntu olutshayo egadini e-Eden sihleli ngokonwaba waqonda into yokubana since emiliselwe ngokomoya yena akanokwazi ukungena emntwini waze wabona into yokubana makaboleke umzimba wenyoka wangena kuthi ngokwenyoka kuba kaloku yena uspiritual akakho physical ingenile lendendeba ngokwenyoka yamosha konke kokuhle ekwakwenziwe nguThixo ke mna kanti isiblemane qha yangena le chefu utata engapha ya hayi ndivele nasikhothi besimnandi yamosha yathi ugqiba yabaleka okumosha kwayo ke iphume ezulwini ifungile yathi izakumosha apho uThixo athe wabeka inyawo khona okanye wabumba khona izofika ichithe yenzeke loo nto ke izihlobo zasekhaya yachithakala iplani kaThixo kwabuhlungu uThixo ngoba ekudaleni kwakhe uThixo uthe before wathi masenze umuntu ngokomfanekiso wethu ngokomfuziselo wethu zonke ke ezo zinto imifanekiso intoni ziimpawu zii-characters anazo uThixo umzekelo ububele uthando yonke into eyisinonym elapho kuloo magama wayityala ke uThixo kule nyama wathi ukuba wafaka umphefumlo wakhe emveni kwangoko kufutshane njena bethuna uqondile ke uThixo into yokubana kwenakele ezantsi emhlabeni wehla abheke ezantsi emhlabeni wathi Adam uphila akabiza abantu ufike wona kasisileyo emzini kaloku kuphiwa kutata noba kanaki iqanga engako utata emzini kuphiwa kutata Adam uphila it's not to say uba uThixo bengamboni uphi Adam into nayo yiposition le akuyo ngoku Adam akasekho kulaa position ebeshwe kuyo iposition eyiphi uAdam ngoku ugqunywe yingubo yesono wenile Adam abantu kangakuthethwe into ngayo ujonge nje Adam uphina hayi waxela inyani Adam aphuma phantsi kwetyholo bathi hayi ngumambathane lowenzele nto umambathane lowenzele umambathane kodwa kuyo yonke loo meko wabe esazi uThixo into yokubana kunecebo azawuthi alenze le couple kuthiwa yakhala for 4,500 years ilila icinga ezi zinto
kunjalo ukuba bawelwa nazezi ngonyama bebesoloko bedlala ngazo. Yaqonda icondition itshintshile. Ayisafani nakuqala. Bebecela uzibrasha izilwanyana kodwa ngoku abasakwazi ngenxa yento yobana icondition itshintshile. Nantso imvana kaThixo. Wow. UThixo ke uye waqonda into yokubana xa ethuthuzela uAdam wathi no, ndizayithumela imvana yam ngomnyaka ka-4500 emveni kokubana wonile wena Satan, wena Adam. Wakhala kalusizi uAdam wathi wokutshona engcwabeni nabalandela. Why? Because imvana ayikafiki. Loo nto sixelela into yokubana nathi okomzuzwana masingathi ncaxa sikhala. Sikhaliswa mhlawumbi okanye emisebenzini yethu. Sikhaliswa ziimanejara zethu. Sikhaliswa mhlawumbi ezifemelini nasezitratweni. No, imvana ikhona iza kuza ngexesha layo. Izawuza ngexesha layo imvana. And izawuthi yakufika awuzukuyigcina kuwe le mvana, uzawuxelela abaninzi uthi nantsi imvana kaThixo khona ukuze nabanye baphile. Loo mazwi asixeleli into yokubana akusekho sizathu sento yokubana sikhedame xa sisebuhlungwini. Masazi nje qhawe nento yokubana imvana kaThixo ikhona. Awukhona ithi songa ingalo ungazi abantwana uzabatyisa ntoni na. Ezikhabhathini udlala iinkukhu namaphela ngelinye ixesha akho nto ikhona. Imvana kaThixo ikhona. Inye nje into emasiyenze siguqe ngedolo sithethe lemvana kaThixo. Siyibonile ke lemvana xa uYohane esithi nantso imvana kaThixo. Xa ngomene amazwi uYohane esithi nantsi imvana kaThixo, kufanele into yokubana uYohane lo unyola uSathana esweni. Uthi sikhululekile. Nantsi imvana kaThixo. Fikile imvana kaThixo iza kusikhulula kuzo zonke iinkalo zobubomi sikhulu. Nokubana zinganjani zingakanani ezinkalo zobomi obunzima bukhoyo, abanye bayakhala siyeva ezireyidweni emitshatweni nasemisebenzini, nantso imvana kaThixo. Ayikho into ezokunceda. I-psychology ayikwazi ukunceda, unontlalo entaka akwazi ukunceda, amapolisa awakwazi ukunceda. Ikhona imvana kaThixo. Ayikho enye into esinayo. And akukho nto ingaphaya above uYesu Kristu ngoba nguye kaloku ongumdali wethu. Simele si-understand lo piece into yokubana noba kutheni na ikhona imvana kaThixo. Nokubana uyagulelwa nanku umntu echibini for 38 years bayamdlula. Baqwatha abantu babo bagoduke bafikayo baqwatha abantu babo bagoduke bephilile. Ibe le ndoda ihleli 38 years suka yafika imvana kwisigulo sakhe. Yathi phakama kuwa. Namhlanje iBhayibhile ke bethu ayifane history, ayibi expired, ayifane namhlanje ungatsho kuThixo into yokubana makakuphilise akuphilise. Uthi ugqibe umxelela omnye umntu uthi zibani phila kwesi sifo unaso, itsho imvana kaThixo. ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen.